Prezidente Repúblika lansa konstrusaun uma ba Justino Guterres, hanesan defisiénsia fízika iha Venilale. Prezidente Repúblika José Ramos Horta foin lalais ne'e lansa ona konstrusaun uma ida atu fó doasaun ba sidadaun Justino Guterres, hanesan defisiénsia fízika, ne'ebé ho kondisaun ekonomia vulneravel iha suku Bahamori, postu administrativu Venilale, munisípiu Baucau. Xefe Estadu esklarese katak asaun ne'e nu'udar jestu solidariedade husi timoroan ida ba ida seluk ne'ebé presiza tulun urjente no buka mantein prezidénsia ida ne'ebé nakloke ba sidadaun hotu hodi fó apoiu bazeia ba rekursu ne'ebé iha. Sei oferese ne'e uma ida, agora mak halo be lansamentu primeira pedra, dala uluk, maibé sei prontu iha fulan hira, fulan rua tolu nia laran ne'e. Fulan tolu nia laran sei prontu. Sei la dada, fulan haat, fulan lima la, fulan tolu, fulan tolu nia laran prontu entrega uma kompletu, kuartu baibain ne'e halo kuartu tolu, ou rua, tolu, sei atu halo kioske ida tan. Sala baibain kuartu rua, toba fatin ida, sala ida. I hariis fatin, sentina, iha dapur, iha kotuk, iha liur. Ne'e mós halo. Dada be, iha mós meza, kadeira kompletu, dapur nian, sanan, taxu, buat hotu-hotu, bikan, te'in nian ne'e, buat hotu-hotu prontu. I mós televizaun ida. Uma sira be prezidente halo ne'e, mak ne'e, iha Timor-Leste tomak, husi ne'e to'o Bobonaro ne'ebá, Oekusi, ne'ebé-ne'ebé, iha Dili. Hanesan emerjénsia ne'e, para labele iha ema ida, família ida ke ita hatene sira-nia kondisaun, i depois la halo buat ida. Lae. Nu'udar sarani, nu'udar sidadaun, ita tenke halo buat ruma. Xefe Suku Bahamori, Estanislau Guterres, hato'o agradesimentu ba Xefe Estadu no promete nu'udar autoridade lokál sei kolabora ho ekipa hodi finaliza lalais konstrusaun uma ne'e. Ami agradesimentu ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ne'ebé bele fó ona ajuda ruma ne'ebé ke liuhusi Na'i Prezidente nia liman, atu toma mai ami-nia família tomak, ita-nia oan, ita-nia bei-oan, ne'ebé ke oras ne'e daudaun tuur hamutuk ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika ho família tomak, tanba dezde prinsípiu hahú husi nia moris to'o mai ohin loron nia labele book an, i labele hetan servisu duni. Ida-ne'e mak liuhusi Na'i Prezidente nia prezensa i ajuda, ami husu agradese wa'in. Ikus liu ba Sua Exelénsia Prezidente ho nia ekipa tomak katak projetu ne'ebé ke ohin halo lansamentu, nu'udar autoridade lokál, servisu hamutuk ho komunidade, atu nune'e bele finaliza projetu refere iha tempu badak. Hafoin halo lansamentu fatuk dahuluk konstrusaun uma foun ba ema ho defisiénsia fízika, Xefe Estadu mós fahe nesesidade bázika ba família kbiit natoon hamutuk 40 iha suku Bahamori. Agostinho da Costa, GMN.